Qui a San Pietro di Feletto abbiamo una rappresentanza straniera, possiamo sapere qual è il comune e qual è la sensazione di essere qui a San Pietro di Feletto? Alors, Rihanna, elle demande quelle est la sensation et quelle est votre commune de la France. Alors, Votre commune et les sensations que vous avez aujourd'hui étant ici. bah écoutez, c'est un grand plaisir de venir représenter la commune de Garlédan, donc à San Pietro di Filetto, et d'avoir signé cette fameuse charte, donc mettant en valeur ce qui nous unit aujourd'hui, à savoir la culture, le sport, la citoyenneté. Donc voilà, c'est ça notre leitmotiv. Ce qu'on veut nous, c'est que c'est une amitié qui dure dans le temps, puisque on est dans les 10 premières années, et bien sûr, on veut que ce soit encore bien plus longtemps, en essayant d'amender également nos différentes manières d'appréhender tout ce qu'on est en train de mettre en place. Allora, ovviamente è molto felice di essere qui a San Pietro di Feletto, di aver sottoscritto oggi insieme con il comune di Gramont quell'accordo di partenariato per sviluppare il turismo, ma soprattutto la cittadinanza attiva, e spera che questa amicizia, che dura ormai da tanti anni, possa proseguire, che possa portare a dei frutti veramente interessanti. Si aspettava che il comune di San Pietro di Feletto potesse addirittura dedicare un cippo in onore di questo gemellaggio? Vous prévoyez que la mairie de San Pietro di Feletto prévoyait un petit monument, un cippo, pour rappeler l'amitié entre tous les trois communautés. C'est un grand plaisir de venir inaugurer ce monument donc mis en place notamment au pied de la côte de Cadel Poggio, donc et de venir inaugurer ce monument avec nos amis belges et puis bien sûr Monsieur le maire et Célesté, qui sans lui, notre rencontre et notre amitié ne serait pas à ce point-là. Lascia perdere il discorso di Celeste, che dice che senza di me questa amicizia non ci sarebbe stata. Abbiamo iniziato tanti anni fa e io personalmente sono molto felice di essere arrivato a questo punto, come sono felici loro di essere venuti oggi ad inaugurare questo cippo proprio in ricordo dell'amicizia che va avanti tra le nostre tre comunità.